Na lo na so thisu na ke mi ke. Bari khuli pore ta. Lake nanghem asor lo ma jo. Kalang lo. Ba, na, nangsomar atum aphan ke pi lok lo bo. Kalang lo. Kalang lo, somar do. Ophiu somar chu dep mati ko. Lalo kalang lo. Ba, arong ding pik lo di. Ding pik lo. Ding pik lo. Lapu lo ho heloving bo, po arleng. Heloving ko hai inglong. Hai inglong an. Ladak non nangdak pen ko-an helo lo hem pen ke. Dak ke town te 4 kilometer bak dokok ik. 4 kilometer. Ke te rong ko-an lo ke-itang ke? Ke-itang ke rong 125 lo, ta non ladak ilong bang 200 bak eji pulo. Oh, rong 200 eji. Bo rong theroi ra lo ko. Pune bo, son ha police pon lo bo. Police pon. To damtha. Nangmen kopulo? Jonas Singh. Jonas Singh. Singnar. Singnar. Oh, to. Avelo. School edun ta sakuri ta cholong thekthe mati ko. Lahai tiki ke pulote mo aphi chui phang avedet po he. Lasi non lahai paklem klembom lo he non. Nang lo, sarpimar anglok atum aphan than tha to, non kechobo chimi sarpimar anglok atum aphan. Kopi abidi pensi cheparengji? Non ke choklembom nangji ke lapulo, non akai ke, prang akai son lilo, osomar kecho nangji, kejun nangji aphan. Ason ason klem nangpo, ke-e karche, bari bathum. Lahai arphek punon, ajat punon, iban empu punon. Chitiki nangpo, chorche nangpo. Osomar aphan lo lahai ke. Methang choreji aphan lo. Sontin ta klem ta osomar kecharli aphan ta poisa nangji mati. Lahai ili ta pidun balok balak. Barlo belok belak aphan. Non ove nelitum ta lason di klem moi pulo. Matha ta. Lahai ili di klem ason ni nangklem noi pulo. Non ove nelitum aphan ta pachini ponbomlo. Ja ponbomlo. Nangpathek long nak, nangpachinidun nak pulo. Anani ahanso kecho-e tang ho. Anani lapu. Nempu nempa kachonong tang ho. Lahai choklem nang. Arosomar atum ta, non sarpimar atum ta. Lahai lo. Lapusi choklem un rok lo ne ta. Methang aphan dei kali lo. To, to, to. Choro lo. To, damtha. Dei. Oi, to, to, to.